Party alam chipupe penra Doctor Numal Momin aphan kaparemji aphan CCU atum pen kachiningri. Diphu BJP asaihem along kangdang amei along kaprek rat chari asong pen bang 201 BJP along chepa-okdun. Hamren constituency kaparlo Dera Arlok along PMRD lapen PHE a-scheme kaselam pipon ningkan kethom plengdet aphi ta patang pipedet. Mahamaya constituency arlo Congress rat chari asong atum pen vote kerek amei kapadopon. Contractor Komol Giri akam kasai oi thektik ajok local MAC Mongol Sing Timung thekdam longle rong arat atum ning kangsamsi kachepaklang. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Party alam chipupe penra methang Karbi alongri along Karbi akhei kapaphrang dunlongji aphan mathaponra non kevangji Assam Assembly kilik along Bokajan LAC pen BJP pen karjapdunji Doctor Numal Momin aphan kaparemji aphan Convening Committee for Unification, CCU hamphang asong atum kachiningri. Bokajan LAC BJP candidate Doctor Numal Momin aphan Karbi atum vote kipi atum anke Karbi aphan kachinghonhe atumlo pusi CCU convener Saising Rongpi pen pherangke angno lamjaipon. Itum ladak aso dak si amahang athek amonit pu hisap itum doctor pu hisap labang manpik itum piverji. Sita alangli haidet pen an ladak khei khei hijan itum abarim dorapet atum aphan kethak lason theklonglo, lapen alangli governor along pen chenglok, pen an along ilitum la Bokajan district alam pen chenglok, lapen haladak kedo akhei atum aphan Karbi pen akaprek akhei aphan second citizenship asonsi atum aphan second class citizen asonsi treatment kipi pu lason kaningje do, lasi lahai abangke phere meme lapen ilitum Karbi akhei atum chechak nangne lapen ilitum kroi nangne. Lasi laso kadokave alam langlangsi laso Bokajan district jongsi ilitum cherekomji pulote ilitum haladak Karbi akhei atum, Karbi akhei angbong ilitum kethujam do, party tin along do, lasi laso chethakjam mute ilitum chingrumpet pen halaso vote kapangrum pen ilitum la Doctor Numal Momin aphan kaparem abangsi ilitum keklem nangji pu abangsi kematha. Lasi klemji pulote, laso kaparemji abidi pulote ilitum non amat ground reality alam ilitum chini nangpo. Lasi haladak chuneng mane 2016 halaso a-result lapen non kedobom result jongsi ilitum langdamde pulote itum chinidamdeji. Lasi ilitum Karbi akhei atum jongsi emena Karbi Anglong jongsi ilitum chepahaivek nangji pulote atovar abangke lang-etlo pulote hadak ground reality pen komatsi kachingdai dunji ma, komatsi ke contest dunji ma, komatsi close contender komatsi apply ma pu abang, kedoji ma pu abang ilitum lang nangkokpo. Lasi langlo pulote pudakde pusitame, chu aphrang 2016 along second position kedun atum aphrangsi ilitum hoitu non pini penap abangke ilitum lang nangkokpo. Roton Engti aphansi ilitum pinangkok tahai pu eme. Lapen ASDC utrang jongsi ASDC jongsi second position abang joilo pulote labang ta ilitum hala pu atum aphan abang ta ilitum chingrumpet pen, chelangpet pen pahai nangji. Seta la nini dihom dolang ilitum kapader ke pader un henodakpo lapen kapader abang ta chelong alo rat atum abang chesik long pame nangji. Lasi nelitum la arnisi nini pen ground reality rong along kosonsi ka-pattern vote kejokji aphan kechethak ma laso abang lang pensi nelitum kapahaiji aphan nelitum klem nangji. Lasi bang bang akhei atum ketheklong abang la pahelo je laso aphrang abang alangtum thangta decision nangji pe. Seta alangtum bangkep le thur pusitame mo aphi kejokji abangke la amena akhei aphansi jokpetji. Haladak 90%, 98% an 100% lekai lekai ansi isi isi amena akhei aphan kachejok pen kachepahai. Lasi Karbi atum ta, itum ta laso la asai abang itum charli nangkokpo. Lasi non Bokajan along abangke exact lasonlo, non jongsi ilitum kaprek ilitum alongri along, emena akhei jongsi ilitum ladak chepahai un-e pute labangke Karbi atum abangke hadak ke second class citizenship pu si ilitum ta pu nangkokpo, alangtum kepu asonthot, lasi asonsi ilitum nangchemanpo. Laso kedoji abangke ilitum abangke mena adim lo abangke chelongle. Lasi kadokave Karbi akhei hadak do-an atum aphan, laso aphan nangtum kachesik aphansi keme, last minute tame mena akhei aphan abangsi ilitum chepahai nangji. Emena candidate aphansi ilitum jonghe le ilitum hotur chekam pusitame, jonghe le ilitum henodak pusitame, chi-un-e pusitame halaso abangke kachingri kenangsot. Lasi nelitum ahin pen nangchoningri abang lahelo, ilitum second position kedun abangphu aphan ilitum kapahi kenangsot. Lake le Congress tame ma kaprek asong last minute tame emena candidate aphansi ilitum chejok pen ilitum chepahai vek nangji pu abangsi haladak rat chari along kedo atum asong atum mate ining oi nangne, nangtum aphan ining oi pu along le ilitum Karbi Anglong along kaprek kaprek pen NC alam ilitum pu-amde. Haladak hailing ta chok, seta Bokajan ma Bokajan along abangke ilitum Karbi candidate aphan kechepahai vekji abidi abang anuttin ta risi me, ako kiri abang lahelo, je aphrang second position lapen non kedobom ground reality along komatsi ke-ong chot ma latum aphansi jok ho nang pusi nelitum ahin pen nangchoningri lo. Kilik nangtebok ong rat atum aning kachethe arat pangri asong along kachingbedun chejeng toyan pinlo. Lasonsi pini Therepo niphai 19 arni Diphu arongsopi BJP asaihem along Congress asongjapo EM barim Surjo Rongphar, Bhupen Hansu lapen Bokajan Block Congress asongjapo Borsing Ingti, Dhon Dera lapen Are Sangho atum pen AGP atum pen bang 201 arat atum BJP along chingbedun. Alanglitum aphan CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Bokajan LAC candidate Doctor Numal Momin atum pen dengpon. CEM Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong atum keklem kedam keme thekdun longsi BJP along nangchingbedunlo pusi kachingbedun arat atum ningjepon. Laso BJP kangdang amei along EMs, MACs pen chenglok BJP along klembangphu bangphi atum nangchetongdun. Party along APHLC pen hala LC. Abo nelong si memorandum nangpi autonomous state nangkehang. Ne thandunlo, ne ke kehang abang le. O, so neli nangpi thekji ne makri ko. Non ta memorandum lo non ta. Kali nangli through si nelitum pilo ko. Kachingki yong te direct dak re ne kali ma kalang. Mobile pen chingki rat po, mo aphi ke arloso abang long kuju iti kali ma kalang. Long le iti kali ma kalang ke. Chingkiji pulote nelitum ason. Non Surjo Rongphar kai nangtum lapen neli Congress do hota. Narendra Modi aphan Dimpu along pidam lo nelitum 35 minutes ke nelitum autonomous state aphuthak thanlonglo. Kali ma kalang Rongphar sir. Laso aphi ke non MP election. Aphrang aphrang non MP akai pen chenglok nelitum Team Karbi Anglong damlo. Nelitum aphan hemprek nangpivek nangji pusi Narendra Modi aphan Dimpu along pidam lo don nanglitum. Lapen Amit Shah aphan ke pitai pilo nelitum memorandum kepidam. Ho Delhi Karbi Bhawan. Laso niyok ke sobota me neli lam pensi lam thanlo, lapen Dimpu along pilo. Lapen galadak CAA, nelitum Karbi Anglong aphan ke nangne, laso kipu ta, la Richard Tokbi akai atum nangdunlo laso ta. Chief Minister lapen Himanta Biswa Sarma ta dolo, Amit Shah aphan ako reminder Dimpu along pilo. Guwahati along Amit Shah abang Home Minister, nelitum MP akai pen chenglok Team Karbi Anglong damsi, je nelitum hemprek nangpi nangji, nangpichun pivek nangji, official talks nangdopi nangji. Lapen along hilik aso atum aphan, UPLA pen chenglok, KPLT pen chenglok, KNLA party along APHLC pen, hala LC. Abo nelong si memorandum nangpi autonomous state nangkehang. Ne thandunlo, ne ke kehang abang le. O, so neli nangpi thekji ne makri ko. Non ta memorandum lo non ta. Kali nangli through si nelitum pilo ko. Kachingki yong te direct dak re ne kali ma kalang. Sitame Congress along abang ke kachibohong lo, alanglitum Ingti, ex minister pen ex MP aphan chibohong. Halabangso kachibohong alongsi ili abang ke ili nangsorpon hoi, nangsorpon hoi pa. Aki yura por abang nangsorpon. Alamthe abang lahelo, alanglitum kaningje ason keklem ason. Hadak helo, darang keklem. Neli kedamtang ningkan hini. Ningkan hini soselo neli Congress along last MAC election judet pen aphi neli Congress dondunlo. Ning aklong si klemdunlo. Kopima party along Congress a-party, Karbi Anglong District Congress along kopima kenangsot, aphan an asai along ke aphrang dam nangji, klem pon tang, klem pon bor-i pon nangji pu abangke neliphansi neli abangke kehingno nangji si klem. Alamthe ke non ke non laso kedoji a-election along ta neli ticket chohangdun. Halabangso ticket kechohangdun ajoine neliphan akoi nangpi kopiloma, alang ke pahri a-criminal. Monit kepathinei abang alang ke. Alang ke akoi nangpi. Halabangso ajoine si, halabangso ta ticket nangpipelo, ako non ningkan pho aphi ta, labangso alamthe si ako neli thot. Lasi labangso alamthe kiru ajoine ke non kevangjilang ningkan isi ba ningkan hini aphi jongsi MAC a-ticket le chohangdun pu setame neliphan ke, o lake monit pathi pima. Criminal lake Karbi Anglong along ke monit pathinei monit lo pusi akoi nangpi. Lasi hadak ke ilitum ave. Setame kam klem nangji pu pulote nangketoiji ke kami. Team Karbi Anglong abangke nangli ajat le punon. Sorkar ason pharo sorkar mo. Iponte kami alanglitum, Team Karbi Anglong aso cherapet, chetupet pen keklem, non kepangthur ke kang, kachingthur akam keklem pon abangke theklonglelang. Nangli aphrang a-CM ko bang ko ane man elo tumi theklonglelang, ako kevangjilang tame neli abangke theklonglelo pusi neli matha dam. Lalo lasi, labangso klem rapet, atovar kachelongthu apotsi neli pini, pu CM sir pen tanglo, party a-president Teron Sangho MP lapen, kadokave la Team Karbi Anglong mata neliphan chikot din nangkepek pon, nangkehang pon apot ning aklong kachoro parlo, lasi non kevangji labangso a-election along ning aklong pen kacherap kachetudunsi, BJP a-candidate, nelitum along ke 17 Bokajan ke pu Doctor Momin KahaI lo, alangliphan ke pahai ponji aphan keklem ponji, keklem ponji, pula bhing ponji, kardom. Government pen Dera arlok inglong arat aphan kapanongpi PMRD lakh sirkep lapen PHE pen lakh ingkoi ra sirkep scheme kejun alang Dera arlok inglong arat aphan panongpilo. Bonseta ning ke-oi meme alam abangke ningkan kethom plengdet aphi ta contractor ex chairman Biren Tisso alangli patangpipe. Dera arlok inglong arat atum ningkan kethom aphrang ke sorkar pen kipi alang junlongpo pura ning cheparong pon rintilo. Bonseta ningkan kethom plengdet aphi ta lang kejunji pulote inglong arlok dong akhok along kilometer hini kethom an damsi kejun alang chosok damnang. Dera arlok arat atum aphan ta jongsi ekanghon dolang pulote kejunji alang prapjin pen nangpatang pon nangji pusi Hamren constituency EM Mongol Sing Timung aphan hadak kedo arat atum pen kachiningri pon. Nelitum rong asor avi akhelo thang ta nangchopilap dun avi akhelo. Sitame nelitum abang nangchopilapji aphan le MDC ketoidun kali, EM ketoidun kali, CM peman kali. Nelitum abangke nelitum arong, alangli arleng kethe manlo, recho manlo pulote alangliphan, development vanthek mone rong asor rap theme keduk keboi do, alangli, kerapji ajakong do pusi nelitum chinisi alangliphan vote joklo. Sitame alangli abangke nelitum aphan abangke pilo nangklang, Dera arlok a-scheme nangchopilap te nangtum nangchopi ekthe pu nelitum ke recho aphan pu akhelo alangphan jakong pi-et, khorang pi-et aphi ke. Lasi ilitum rat atum abang chini nangji. Non kevangji election abangke ilitum ahokpet aphan keklem aphansi vote jok nangji alam abangke. Hello. Neli ahin pen neli pen alanglitum Dera arlok non belek belek a-party dunlo. Sitame dundet pen pilo Dera arlok asor nangjokji pin tame kehailo pu. Dera arlok Phungjangri asor nangjokji pin tame kehailo pu. Sitame non vanglo. Ani silom tet jam jamlo. Lang lahai abangke pupe pin alam pen non election nangvelo. Laso lang ta bonai pakka po hala PSE bonai pakka po PMRD apot ta bonai pakka to pu. Ko-ansi alanglitum lahai monit atum aphan ta rong asor aphan chongthui, kachubai ke apor non abangke rong asor arle sesar apotsi non abangke alanglitum aphan chinidet apotsi non abangke rong asor abangke alanglitum aphan, dak ke abangke changji monit pinak pu latum ta sitame, la mai ho, mai along abangke, jar alam ta alanglitum aphan dengdun sitame alanglitum along aning aklong, aning aklong et pen ke ning kangsamjin pen ke dak, Ingti Basapo rong asor ta dengdundelo pusi, ning thepo. Nangli men ke? Neli men ke Mohon Teron. Dera arlok aphrang PS a-president, local committee a-president. Pini Therepo niphai kre-sirkep adap porphai kre-isi along pen pangcheng ponsi vote kerek amei kepado pon. Kechengsi vote kerek amei lake Bampathar PS along pensi pangcheng ponlo. Adunthu Kauripathar PS along setame vote rek pon. Lapen kejutsi lake Sirdhompur Rongmirdan along setame vote rek pon. Lapen pini laso vote kerek amei along BJP atum ke alamchot akam ave pusi pherangke athengno Rongpi asangho pen nangpachinidun. Lapen pini laso vote kerek amei along Bijoy Rongphar ahin pensi mei chepahemphu pon pen laso amei along nangkechedongdun abarim EM Bidya Sing Rongpi lapen David Ingti lapen Ambika Lekthepi atum nangchetongdun pen lakha krenerkep Howraghat LA Congress pen nangkechetoidun Sanjib Teron aphan vote kerekpi padopon. Dokmoka pen pherangke Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Laso asai atum ta campaign chengdunlo. Itum ni thotnam si chenglo. Bang jasemet pet pini abangke nelitum palong thom adim meeting dolo. Ladak baji 30 ra chitim malom ke itum Bambathang si dolo. Lapen ke laso aphi dak Karupathar along dolo. Lapen dak Silongpur along dolo. Lapen itum meeting do ateng lo pulo tangte penang adim abang jasemet pet Bambathar lapen Karupathar along penang monit do itum thebo. Lapen non dak dede itum latum itum meeting kedaman sedai di penang amonit atum chetongdundun. Lapen jasemet pet abangke la hem akam dokok pina dokok ajoine pusi sapso nangnang anok sita along tin kedam pusita monit atum sita ning matha. Laso alam itum nangchethan ateng lo pulote BJP aphan ni dok de dot lo. Sarang BJP atum do ma? Ya? Nangchepa-ok atum atum do ma? Oh, tin pini kave. Sita laso aphrang dolo. Chusari kelong ke don thomkep banghini kere itum japong tin ave. Lason thak do. Sino ke BJP atum angbong ta, atum angbong mane ni dok de kechelang sila atum si klong thu nang. Ata atum chokche ajoine kechongthui ajoine. Kedo itum mahama husi kanta itum paidun pame unji. Lapen kaprek kaprek asong atum non support laso aphuthak kopilo pu nang KSA atum KYC atum pine kaprek support do laso aphuthak kopilo nang pu. Pele support dobomlo. Athe chinilo je non BJP atum kapachebailoklo mati ding. La ajoine pusi lahai atum abang ta itum abangsi reng pame thek nangji pulote Karbi akhei aphan cherai thek nangji pulo tangte kolam lahai. BJP atum abang kapachebailok mati. Hemprek nangpi nangpupe foreigner pungje pung ple tang benang padi jo. Lasi BJP atum ke kam klem a-party kali. Atum kaningje a-party jo. Lasi ningje chot bang kali. Akam si paklang nangji. Non kedo kacharibom BJP asorkar atum kachipu parivartan pu ahut setame lapu Hamren constituency arlo kedo Derajori pen Arsong kacheleng atovar nangkaselampon ahut kalvar kaselam nangji adim pipe sosi thonpirong. Lapuson keklemrong ajok Derajori arong arat atum ning kangsamsi chepaklangpon. Lapen labangso atovar nangselamle ako ke hidi hai kebai setame lang mesen pen longpon. Bonsitame nonke tovar nangkaselam pen hidi lang kepon akrong kalvar kaselam nangji adim pipe so thonchok amat kesunglo pusi rat atum nangpachinidun. Lapen jongsi non labangso akalvar nangselamle pulote tovar phurlapji pusi nangpachinidunthu. Keselam voi ahut setame rat atum chupudunlo, mesen pen selam nangji pu. Bonsitame contractor Komol Giri abang rat alam arjujesi methang ali mate methang jongjungsi klemaret puta nangpachinidunthu. Lapen non kedobom Hamren constituency local MAC Mongol Sing Timung sitame methang ahavar nangchelang asonte mesenji pusi Derajuri arat atum pherangke athengno nangpachinidunthu. Jengkha pen pherangke Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Labangso hidi along nelitum lang longbom ladak. Amat pini arni angbong along abangke PMGSY nanglutlo, scheme nangpilo. Nelitum abang lang longledetlo. Lang longledet aputhak abangke alanglitum nangthaklo je, a contractor atum ta vanglo, a sordar atum aphan ta nelitum pudunlo. Halatum abang nangkethak, nelitum aphan nangkethak abangke lapulo je, lake bang aphrang mansi scheme kadhuri tak musi nelitum aphan pu. Laso contract amen kopi ne? A contract amen labangke Komol Giri. Konat pen lo kevang lake? Lake a Kheroni pen. Lapen non nanglitum kopilo kipu di la-an keklemkledet aputhak? Nelitum kipuji abangke hoitu laso jong akam jongsi nangklempipe nelitum rong abangke laso plaster nangkevan abangke nelitum ke henopik si pupo. Akejoi ke si nelitum nangrap sitame ahoklo, sorkar aphan sorsa seta contract atum abangsi nelitum aphan nangpahenodaklo. Lang longle nelitum non. Laso karbahar abang nelitum aphan nangpipedetlo. Aban si non ta kedo jo. Aban ke kosonsi nelitum ta suli pu mati. A black topping abang non si ketang lang. A karbahar abangke aban. Nangtum theklongle pupu. Ahin ahin theklong ke. Lang vangve ke non ta. Accha, ante labangso akalvar abang non atovar abang tang-etlo. Lapen alanglitum abang labangso abill ulai-etlo ma, nanglitum kachinidun ateng ke nangthan pachinidun ik. Nelitum kachini ateng pote latum ulai-et pu bon. Mane a jirding klulo la. Chiklo jonni aphrang, chiklo jonthom aphrang si laso plaster nelitum ahin nangketang tanglo. Lake Derajuri to Arsong. Laso scheme abang la PMGSY. Ma a contractor abangke lake Komol Giri lo. Mane nelitum ladet de longthom do, longthom ahin anta nelitum ene alang aphan kali, lake hidi ahin aphan, to klem chodam aphan. Anke labangso longni abangke la pine aban anta pipe. Bon chek hangjang lo, bon chek hangjang abangke. Ke non labangso arong along local MAC komat ik ne? Laso MAC ke nelitum Hamren a constituency si puri, lake nelitum Mongol Sing Timung sir si puri. Lapen la EM sir Mongol Sing Timung ladak tovar keselam kosonsi nanglang, lason nanglang dolo ma? Nelitum along EM sir mat le vangve seta hala VDC chairman atum abang vangbomlo. Latum abang pulo je labangke nelitum ahin pen abangke adai to avelo. Contractor atum abang la chingki venut pusi nelitum nangpu. Ma jongsi kopine help pute nelitum nangchingkidunpo pu alam ta do he. Penang rabi pu alam ta do sitame non an apor ta nelitum aphan nang anta avelang. Lasi kosonlo ma, pu jongsi nangtum aphan nang jongsi la non ason lapu bikok pen mo ephrang ta lasonsi bikok lang selamledet pen nanglitum ahin pen kopilo keklempo? Nelitum ahin abangke lake kheti abangke choklem nangkok pu ajat punon. Lalo. Lasi tovar abangke lake non ta black to pink abangke pa-complete longle si non ta agap bikoklo masi. So agap abangke hut vang nangkokpo. Hut dak ko dak, ponvek hut nangkok plot ko dak. La lang ponpik ta kheti choklem longlo nelitum. Lake nelitum rong somar do, nelitum ta rong choseng, nelitum ta rong don 32 arong adon do nelitum. Ma ladak ke nelitum jongsi bang nangpipik hangjang pu nelitum ke atovar nelitum pu hut dakpo, alang nelitum chovan nangkok-i, nelitum hidi abang choklem nangkok-i. Lasi sir atum aphan ta kachiningri abang lapu helo. Pen nangtum aphan pini abang ta kopi pusi nang anta a black to pink tang-etlo pule karbhar tangkedet ma. Laso alam si nelitum nangtum aphan nangchorjudun kangtung alam ke mane nangtum nelitum aphan nangthanpitha. Pu ajat lo he. Lapen nang Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.